والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد علي بن علي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح حبيب علي بن محمد بن حسين الحبسي ووالديهم ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين لحضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لنا ولكم يعذرنا والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم من حضرة ومن غاب عنا ولأحيائنا وأمواتنا والمواظبين على آداب العمل ولمن كان سببا في جمعنا بأن ينور قلوبنا ويستر ويفرج الكروب وينفذنا بما حفظ به الذكر وينصرنا بما نصر به الرسل ويلطف بما جرت به المقادير ويحيي علينا كل أسير ونسألك الكريم ونسألك الله الكريم وأن يسد الديون ويرد الحسون أن وأن جميع المسلمين جميعا لكل نية صالحة وحسن خاتمة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كرام. والفاتحة. فيا أيها الرجون منه شفاءة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جمالك صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب بسؤاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم يبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصداقا يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يغشاق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الوادي برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. الله عليه تعالى مجد وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل بيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار الشرف في عوالم الشهادة والغيوب. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعثرت بوجودها قناف الوجود وترزا برد العوالم طراز التكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. هم قلبي يا قلبي عندما
وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قد بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سرور قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور قمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لا حدث العيون زيح الضلالا صلى الله عليه. من فوق علم ما قد رأته في شؤونه وكمالا. وسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان عجب عن وصفه اللسان تعلق معانيه الجنان. ويحار في تعلق معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والدهور ما ملأ الوجود خلقي كنور. وتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في ذكر الحكيم ببشارة. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ترب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتدور على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. أشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه. كان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا. كما أعظمها من فتنة تقرب الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأتميها وأصل التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وورد فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به. وينبسط في قلبه نور سر تعلقه وحبه ويذكر بها من آيات الله في حسنه وعلى آله وصحبه الذين لقوا صحبة المجد بقربه وتفيقوا ذكر أشرف حسنه بوده وحبه ما أكثر الأكوان ذكرهم نسيم. اللهم
صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. ما أزهرت صلى الله عليه. صلى الله عليه. نور المبين صلى الله عليه. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المقنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يسبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إسراك هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة مؤلنة كمال البشارة. وما من أمل هملا في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركة والسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمئة بإثر الفرهم ولا قد أشرى في البريات وبروزه من العالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطن والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التغريم وبسط في العالم الكبير بائدة التشريف والتعظيم وبروز هذا بشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم
بنا نبينا محمد رؤوف رحيم اللهم سلم عليه وعلى آله فحين كرب ودياد اللبيب ألنت السماوات والأرضون ومن فيهن بنت رهيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سنة الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله والقدرة كشفت كنا هذا المستور لبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من حواس الأمة أن يقدر عند وجهه أمة تعنيسا لجنبها المسعود وشراكة لها في هذه سمات الممدود فضرت بتوفيق الله يا سيدة مريم وسيدة آسيا وما هما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سمه الكمال من النور أن أمود برز الحامدة المحمود مذئنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب السلام صلوات الله عليك أشرق الكون امتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي عليك يا رسول سلام يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك وننهى
Allah. Alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam. صلى الله عليه جل صلى الله عليه وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة مع شمولة الأخلاق الحيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقياء من البرية وبنصره به تعطرت الطرق والمناظر وبعرف ذكره تطيبت المجال والمحافظ صلى الله عليه وهو صلى الله عليه وسلم
زين الوجود صلى الله عليه. بعنانه صلى الله عليه. وقد اقتصد القلم في تدبير ما افاده علم من وقائع مولد النبي الكريم وحكايه ما اكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه. على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. لذلك يصل قدره كما يصل التقديم فعليه أفضل الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا ولمشيخنا ولمن أحب إلينا وأحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم أحسن عقوبتنا في أمور كله وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ولما نظم الفكر من درار أوصاف محمد يعقودا توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في عملي مقبولا والتوجه في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه التوجه الأمان فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط ريحا فتغشى منه فيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل الأدين سيد المرسل عبدك صادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك دعوتك شاملة. الحمد الأكبر والحمد لك ومقسم بشرف وأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدانك في عبادك وسلك وسير شارك اليوم ردانك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع طهورنا وتقرباتنا بجلب رعايتك وحسن من قاياتك أن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تركنا فيه من نياتنا وعملنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقك من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا طمعا في رحمتك خاصة فلا تهرمنا وظننا جميعا تنهي وسنة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين وأن تقبل المظلم منا بغفران والموسع بالإنسان والسائل بما سأل ومؤملها بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وازره.
أوله وظاهره عم ببركة وشرف من جهة الأولاد ووالدينا والكثرة نوادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القوم في جميع أقطار منشورة معالم إسلام الإيمان واليوم معمورة معنا وصورة وشفي اللهم كربة المكروبين واقض الدين المدين واغفر للمسلمين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفر واجعلنا يا ربي في الحسن حسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في حسن حسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في حسن حسين من جميع البلايا في الحرز المكين من الظلم والخطايا وعلمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم انا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في علم وبركة في الرزق وطيبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعافية عن النسب وأمان من عظيم ونصيب من الجنة ورزقنا النظار إلى وجهك الكريم خصوصا نحن وصفنا به. اللهم طول أمره واصلح جسده ونور قلبه واثبت إيمانه وأحسن أعماله وواسع مدخله وواسع رزقه وعلى الخير قربه وعن الشر أبعده واقضي هوائجه في الدين والدنيا والآخرة وعلى وصحبه ومن إليه منصوب وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Malam ini haulannya Kak Abah Ulun dan nenek dari istri Ulun. Jadi sama-sama kita membaca surah Yasin, tahlil dan kita hadiahkan kepada beliau. Fatihah wa Yasin la hadratin nabiyina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما بعثنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم وما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخه من النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لأمر لها تقدير العزيز العليم ولقد قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكلهم في فلك يسبحون وآية لهم أننا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد وإن كنتم صادقين ما ينظرون إلا ساعة واحدة تأخذهم وهم يسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا فمتنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا ساعة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نقص في الخلق فلا يأكلون وما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم منها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر لا الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون قل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل عليه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل عليه
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka an tusibana ala qira'atin hadhihi wa ghayriha thawaban jazilan wa ajran minka 'adiyan wa tataqabbal minna bi fadlika wa sanjaman jalilan. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala minna هدية توصلها إلى حضرة نبينا مصطفى صلى الله عليه وسلم زيادة في شرافه وكرامه ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى رواية عن كل وكرامة رسول الله أجمعين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى رواية جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى رواية آمين. آمين. حبيبة بنت منصورة هي مخبرة ديانا بنت عيسى غزي بني عبيدة بنت هجي معين هجي بودية بنت جتم تمر بن شمسورة اسكندر بن شمسورة عيسى بنت روسيا دهنيار بنت هجي هنفي اللهم نور أهل القبور قبورهم وأنزل عليهم رحمة وبهجة وسرور. اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل جنة منازل ومساكنهم. اللهم اجعل القرآن في قبورهم مونسا وفي القيامة شافعا للنيران سترا وحجابا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Tes 1 2 3. Ehonya tes ehonya tes tambahin sedikit tes. Nah, sudah pas jelaslah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Ashhadu an la ilaha illallah dzu quwwatil matin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du. Alhamdulillah, yang kita hormati para sesepuh kita, khususnya di sini ada Bapak Haji Warasono, Bapak Haji Bahrani dan Pak Haji juga, dan ada Om Udin dan Haji Mutia, dan juga seluruh asatidz, khususnya Ustadz Sahri, Ustadz Berkati, Ustadz Nahdaini, Ustadz Wahyu, dan seluruh habaib dan seluruh hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita, Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita sudah di bulan Jumadil Akhir, yang mana pada bulan Jumadil Akhir ini adalah bulan kelahirannya Sayyidah Fatimatul Zahra. Jadi kita bercerita sedikit sebelum kita belajar kitab,
kita bercerita sedikit tentang Sayyidah Fatimatul Zahra. Siapa beliau? Sayyidah Fatimatul Zahra adalah anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidah Fatimatul Zahra itu sangat disayangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sampai Rasulullah bilang, Fatimatu bid'atun minni. Fatimah itu adalah bagian daripadaku, kata Rasulullah. Faman aghdabaha aghdabani. Siapa yang membuat dia marah, maka sungguh dia telah membuat aku marah, jar Rasulullah. Tuh, saking cintanya Rasulullah dengan Sayyidah Fatimatul Zahra. Nah, lalu bagaimana kedudukannya Sayyidah Fatimatul Zahra di sisi Allah Subhanahu wa taala? Di dalam sebuah hadis disebutkan, innallaha yaghdabu li ghadabika wa yarda liradiki. Jadi kata Rasulullah, innallaha, sesungguhnya Allah, yaghdabu li ghadabiki. Allah itu marah karena marahmu. Nah, jadi apabila Sayyidah Fatimah marah, itu tandanya Allah tuh marah sama perkara itu. Apabila Sayyidah Fatimatul Zahra itu senang pada satu perkara, tandanya Allah itu senang pada satu perkara. Nah, itu adalah tingginya martabatnya Sayyidah Fatimatul Zahra di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada di sebuah hadis dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala Rasulullah, bersabda Rasulullah, Al-Hasanu wal Husainu sayyida syababi ahli jannah. Jadi di surga itu Pak Boy ada pemuda-pemuda. Nah, di surga itu kadada nenek lagi. Kai kadada lagi kaya. Di surga itu pemuda-pemuda. Pemimpinnya siapa? Sayyidina Hasan dan Husain. Jadi laki-laki, pemimpinnya siapa? Sayyidina Hasan dan Husain. Itu pemimpinnya. Sedangkan perempuan, siapa pemimpinnya? Sayyidah Fatimatul Zahra. Wal Fatimatu sayyidatu nisaihim. Jadi pemimpin perempuan-perempuan yang ada di surga adalah Sayyidah Fatimatul Zahra. Jadi apabila kita mau di barisannya Sayyidah Fatimah, ini buat ibu-ibu nah. Apabila ibu-ibu, perempuan-perempuan mau di barisannya Sayyidah Fatimatul Zahra, ikuti perilaku beliau. Banyak anak zaman sekarang lepas dari Sayyidah Fatimatul Zahra. Iyalah. Banyakkah sedikit? Hah? Banyak banar aja. Contohnya aja, rasa malunya Sayyidah Fatimatul Zahra. Coba lihat. Anak-anak zaman sekarang, laki-laki, perempuan kah? Mana ada lagi malunya? Malu itu 20% aja. Sisanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Buka aurat, enggak tahu-tahu lagi, biasa-biasa aja. Nongkrong di kafe, enggak tahu-tahu lagi. Teriak-teriak. Ya kalau Bu. Nah, enggak bisa guring. Tetangga terganggu. Teriak-teriak, enggak tahu-tahu. Nah itu, enggak tahu malu lagi, malunya enggak ada lagi. Perempuan-perempuan buka aurat sana di sini. Nah, apabila kita lepas daripada perilakunya Sayyidah Fatimatul Zahra, apakah nanti kita daripada barisan Sayyidah Fatimatul Zahra? Seandainya kita tidak di barisannya Sayyidah Fatimatul Zahra, maka jangan harap sampean nanti akan di surga. Karena seluruh perempuan ahli surga, pemimpinnya siapa? Sayyidah Fatimatul Zahra.
Nah, lalu ada pertanyaan kayak gini guru, ulun ini mau mumpati Rasulullah, tapi perempuan ini tidak bisa mumpati semuanya. Yalah, Rasulullah berjenggot, perempuan mau berjenggot lah. Cel, berjenggot cel, berjambang juga sini. Ayo, Rasulullah pakai imamah, pian pakai imamah juga kah? Tidak bisa. Lalu bagaimana caranya? Nah, maka di sini di kitab ini, di kitab Fatimatu Ummu Abiha, di sini disebutkan barang siapa yang mengikuti Sayyidah Fatimatu Zahra, perempuan mengikuti Sayyidah Fatimatu Zahra, maka dia sungguh telah mengikuti sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pulang dari sini ibu-ibu diharapkan untuk membeli buku kisah tentang Sayyidah Fatimatu Zahra. Baca di situ cerita tentang kehidupan beliau, rasa malu beliau, ibadah beliau, perjuangan beliau dalam memperjuangkan Islam. Beli bukunya, banyak aja di toko-toko lah. Jadi beli itu sehingga kita bisa mengikuti Sayyidah Fatimatu Zahra dengan sempurna, dan mudah-mudahan para ibu-ibu yang ada di Majelis Ta'lim Al-Mubarakah menjadi pengikut dan di barisannya Sayyidah Fatimatu Zahra. Amin ya rabbal alamin. Sekarang kita mengkaji kitab Anwarul Mubarakah. Halaman berapa sudah? Lapan. Bismillahirrahmanirrahim. Buka halaman 8. Pertanyaan nomor 9. Baik. Sudah kah, Bu? Pak, sudah kah? Buka halaman nomor 8. Pertanyaan nomor 9. Di sana ada sebuah pertanyaan, apa arti sifat al-qidam? Jadi Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat wajib namanya al-qidam. Apa arti al-qidam? Sebutkan dalilnya. Mana dalilnya bahwasanya Allah memiliki sifat al-qidam? Dan apa lawanan dari sifat tersebut? Jadi Allah mempunyai sifat wajib namanya al-qidam. Apa mustahilnya? Apa lawanannya? Nah, maka jawabannya, arti al-qidam adalah ketiadaan permulaan bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini ulun jelaskan pelan-pelan. Arti al-qidam, al-qidam adalah sifat yang wajib buat Allah Subhanahu wa taala. Jadi arti al-qidam adalah ketiadaan permulaan bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala ada tanpa adanya permulaan. Paham? Kalau kita ada dengan permulaan. Kapan permulaan kita? Ketika kita dilahirkan, itu permulaan kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala ada tanpa permulaan. Kadang kita ini nyari kapan Allah itu ada, kapan Allah itu, kita cari. Jangan, itu enggak boleh. Karena ujung-ujungnya apa? Gila ujung-ujungnya. Bahasanya lampu 50 watt dimasuki listrik 1000 watt kayak mana? Mana mampu? Nah, karena itu Allah Subhanahu wa taala cukup kita pelajari sifat-sifatnya. Salah satu sifatnya al-qidam, yaitu Allah tuh ada tanpa adanya permulaan. Bagaimana? Kayak gitu sudah. Nggak bisa lagi. Nah, dalil aklinya mana? Dalil secara akalnya mana? Nah, jadi di sini li'annallah masdar hadzal kainat wa mujid hadhil mawjudat. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu
pencipta seluruh yang ada di alam semesta ini. Coba bayangkan bagaimana Allah menciptakan seluruh alam semesta ini, sedangkan Allah itu bukan terdahulu. Ayo, kayak mana? Yang menciptakan alam ini siapa? Allah Subhanahu. Karena Allah yang menciptakan awal ini semua, alam ini semua, maka wajib buat Allah terdahulu daripada alam ini. Terdahulunya kapan? Terdahulunya tanpa ada permulaan. Ada satu kisah, kisahnya Imam Abu Hanifah. Jadi ada seorang etis, dia datang ke kotanya Imam Abu Hanifah. Di sana ulama-ulama dikalahkannya semua. Debat ulama-ulama kalah sampai pada saatnya gurunya Imam Abu Hanifah. Gurunya Imam Abu Hanifah ini gugup juga. Karena disuruh sama presiden di sana. Karena perdebatan pada saat itu sampai dihadiri oleh presiden, dihadiri menteri, dihadiri seluruh rakyat. Jadi ramai. Jadi jarangnya gurunya Imam Abu Hanifah, aku ini cemas juga. Ulama-ulama yang lain sudah dikalahkannya. Apalagi malam tadi aku mimpi buruk, jar gurunya Imam Abu Hanifah ya. Jarnya Imam Abu Hanifah apa? Pian mimpinya malam tadi. Lalu jar gurunya ini, aku malam tadi mimpi ada sebuah desa. Di dalam desa itu ada satu pohon, daunnya rindang. Rindang lah, rindang itu apa artinya? Rimbun ya, ya tuh. Daunnya rimbun, buahnya banyak. Tiba-tiba datang babi, memakan daunnya, memakan buahnya, memakan rantingnya, sisa batang satu aja lagi nah. Sisa batang aja lagi. Lalu tiba-tiba dari belakang pohon itu ada harimau menerkam babi itu sampai mati dan dimakan oleh harimau itu. Lalu jar Imam Abu Hanifah, wahai syekhku, wahai guruku, bolehlah aku mentakbirkan mimpimu, karena aku pernah belajar tentang tafsir mimpi. Jadi jar gurunya ini, silahkan tafsirkan mimpiku. Jar Imam Abu Hanifah, desa yang hijau tadi itu adalah agama Islam. Sedangkan pohon yang rimbun tadi, daun-daunnya, buah-buahnya, rantingnya itu adalah seluruh ulama di seluruh dunia ini. Sedangkan babi yang memakan seluruh buah tadi dan memakan seluruh daun tadi dan memakan seluruh ranting tadi, itu adalah orang etis tadi. Dan tihang yang terakhir tadi, sisa batang yang terakhir, itu adalah engkau wahai guruku, dan harimau yang memakan babi tadi, itu adalah aku, jar Imam Abu Hanifah. Maka besok kita pergi datang ke perdebatan, sampean jangan takut, saya ada di samping sampean. Akhirnya datang pada saat itu, menteri di situ, presiden di situ, orang masyarakat menunggu semua di situ. Imam Abu Hanifah ini masih kecil, masih kayak siapa ya di sini ya lah, hilangan sudah anak-anaknya sudah. Apa ini anak-anak? Mana anak-anaknya? Nah, angkat tangan sudah. Masih kecil Imam Abu Hanifah. Jadi ketika datang ke tempat perdebatan, orang etis ini pertama naik ke atas mimbar. Siapa yang berani menjawab pertanyaanku? Kata orang etis ini. Kata Imam Abu Hanifah, sebutkan pertanyaanmu, maka orang yang tahu insya Allah akan menjawabnya. Taib. Ini semua ulama kalah semua sudah. Kata orang etis ini, kamu anak kecil mau jawab kah? Seluruh ulama di kota ini sudah kalah semua, yang imamahnya besar ini sudah kalah, yang jubahnya besar sudah kalah semua. Kamu anak kecil mau jawab? Kata Imam Abu Hanifah, sebutkan pertanyaanmu, insya Allah aku akan menjawabnya.
Lalu orang ini bertanya, apakah Allah Subhanahu wa ta'ala ada permulaannya dan ada akhirnya? Lalu dijawab Imam Abu Hanifah bahwasannya Allah Subhanahu wa ta'ala ada tanpa permulaan dan akhir tanpa ada akhirnya. Maksudnya apa? Allah Subhanahu wa ta'ala itu kekal. Taib. Kata orang etis ini, oke, kamu mengatakan bahwasanya Allah itu ada tanpa ada permulaan. Apakah mungkin ada sesuatu tanpa ada permulaan? Apakah mungkin ada sesuatu tanpa ada akhir? Mungkinlah. Secara akal kita tidak mungkin. Kita ada dengan permulaan dan selesai dengan akhir. Ada semua. Lalu jarnya Imam Abu Hanifah, jawabannya ada di dalam dirimu sendiri. Bingung. Apa jawabannya? Jar Imam Abu Hanifah, coba lihat ke jari tanganmu. Lihat jempolmu. Jempol ini apa? Paling pertama. Apakah ada yang lebih awal daripada jempol? Tidak ada. Begitu juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada tapi tidak ada yang mendahuluinya. Kalau kita ada tapi ada yang mendahului. Kalau sampai yang Tuhan ini mendahului. Kalau lalu coba lihat kelingkingmu. Kelingking ini yang paling terakhir dan tidak ada setelahnya. Ada setelah kelingking lah? Tidak ada. Nah, dari situ orang etis ini yang sudah mengalahkan banyak ulama mengakui kepintarannya Imam Abu Hanifah. Luar biasa. Nah, itu daripada kisahnya, dalil aklinya. Mana dalil naklinya? Mana dalil dari Al-Qur'annya? Di sini disebutkan huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah yang maha awal, maha akhir, maha lahir dan maha batin. Dia maha mengetahui segala sesuatu. Ini menjelaskan sedikit tentang ayat ini. Huwal awwalu. Allah itu maha awal tanpa ada permulaan. Huwal akhiru. Allah itu yang paling akhir dan tidak ada yang lebih akhir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya apa? Allah itu kekal selama-lamanya. Wa zahiru, maha lahir. Nah, ini di dalam kitab Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Katsir, juz 4 halaman 261 disebutkan bahwasanya arti zahiru yaitu zahirun ala kulli syai'in ilman. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala mengetahui segala sesuatu yang zahir. Nah, itu namanya apa? Wal-zahiru. Wal-batinu. Wa-batinu ala kulli syai'in ilman. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala mengetahui segala sesuatu yang batin. Bisikan hati kita, was-was yang ada di dalam hati kita, dosa yang kita lakukan secara sembunyi-sembunyi, penyakit hati kita, iri dengki kita, Allah Subhanahu wa ta'ala mengetahui segala penyakit hati kita. Wa huwa bikulli syai'in alim. Dia maha mengetahui segala sesuatu. Nah, jadi Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada tanpa permulaan. Taib. Lawan sifat Al-Qadim adalah Al-Hudus, yang artinya baru saja ada. Jadi sifat wajib Al-Qadim itu harus ada sifat mustahilnya, lawanannya. Apa sifat lawanannya? Apa sifat mustahilnya? Al-Hudus. Apa artinya Al-Hudus? Baru saja ada. Kita ini yang ada di sini, semuanya apa? Hudus, ada semua, baru aja ada. Nah, sekarang pertanyaannya,
Siapa aja yang masuk dalam kategori al-hudus ini? Hah? Apa? Semua makhluk masiwallah selain Allah itu al-hudus semua. Mau dia surga, mau dia neraka, mau dia para nabi, semuanya apa? Hudus, baru aja ada semuanya. Apalagi ulun di sini tambahnya ya lagi. Nah, yang ke-10. Ini lanjutkan dah ini. Baru satu Pak, baru satu. Tergoring-goring sudah. Kopi lo, sudah ada kopi kalau? Itu Bang, adanya kopi beliau nih mula supaya piantu kada guringan. Nah, yang ke-10, apa arti sifat al-baqa? Jadi Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat wajib namanya al-baqa. Sebutkan dalilnya. Apa dalilnya al-baqa? Ini sifat ketiga. Apa dalilnya al-baqa? Dan apa lawanan dari sifat tersebut? Apa sifat mustahilnya? Apa sifat lawanan dari al-baqa? Nah, jawabannya, arti al-baqa adalah kekal, yaitu tiada penghabisan bagi wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam artian bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu akan selalu ada tanpa memiliki batas akhir untuk keberadaannya dan kekal selama-lamanya. Nah, taib. Dijelaskan arti al-baqa. Artinya al-baqa adalah kekal. Apa yang dimaksud kekal? Yaitu tiada penghabisan bagi wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi keberadaannya Allah, wujudnya Allah ada tanpa penghabisan. Jadi siap-siap kita yang ada di bumi ini, bahwasannya setiap amal kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam artian bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu akan selalu ada tanpa memiliki batas akhir untuk keberadaannya dan kekal selama-lamanya. Nah, jadi itu Allah Subhanahu wa ta'ala itu kekal selama-lamanya. Beda sama malaikat. Nah, sampai malaikat Israel mati juga. Kalau malaikat Israel, yang malaikat tukang cabut nyawa itu nah. Malaikat Israel yang tukang nyabut nyawa mati juga. Hah? Siapa lagi mati? Ada kayak anak mati? Mati itu nikmat tuh lah, kan? Pertanyaan, bisalah masuk surga tanpa mati? Hah? Ada bi? Hah? Ada yang bisanya masuk surga tanpa mati? Makanya mati dulu. Dalil secara aklinya apa? Dalil secara akalnya, secara logikanya. Jika Allah Subhanahu wa ta'ala tidak kekal, siapa yang akan menghukumi kita pada hari kiamat nanti? Siapa nanti yang akan membalas semua amal perbuatan baik kita? Siapa nanti yang akan membalas semua perbuatan buruk kita? Hah? Siapa yang membalas? Tidak ada yang bisa membalas. Kalau kita mengatakan Allah tidak kekal, ayo siapa yang membalas? Sedangkan janjinya Allah Subhanahu wa ta'ala, orang-orang yang beriman di mana tempatnya? Di surga, kekal di sana. Orang-orang yang kafir tempatnya di mana? Di neraka, kekal di sana. Itu janjinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ada orang mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak kekal, maka orang itu salah sudah. Secara logikanya salah sudah. Nah, jadi itu secara logikanya siapa yang akan membalas kita nanti jika Allah Subhanahu wa ta'ala tidak kekal? Taib. Dalilnya, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua yang ada di atasnya bumi itu akan binasa, akan tetapi wajah zat Tuhanmu
yang memiliki kebesaran dan kemuliaan tetap kekal. Baik, akan dijelaskan. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada di atas muka bumi itu akan binasa. Maksudnya apa? Semua apa yang ada di bumi, ini di dalam kitab Tafsir Al-Munir juz 14 halaman 241, semua yang ada di bumi mulai dari manusia, semua makhluk hidup yang ada, begitupun penduduk langit. Jadi semua makhluk, manusianya, hewannya, benda-bendanya, penduduk langitnya, planet-planetnya, semuanya, seluruhnya akan mati kecuali makhluk yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada beberapa makhluk Allah yang tidak hancur. Maksudnya apa? Makhluknya itu kekal. Lihat, Allah Maha Kekal, bisa menciptakan yang kekal. Apa itu yang kekal itu? Yang kekal itu, Allah menciptakan sesuatu itu, lalu Allah membuatnya kekal. Salah satunya adalah surga dan neraka. Dalilnya mana? Di dalam surah Al-Bayyinah ayat 6 sampai ayat 8. Innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Orang-orang yang kafir dari ahli kitab dan orang-orang musyrik, dia di dalam neraka jahanam, khalidina fiha, kekal di dalamnya. Tuh. Berarti neraka itu kekal. Lalu innal ladzina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Dan orang-orang yang beriman, yang melakukan perbuatan baik, mereka adalah sebaik-baiknya manusia. Jazaohum 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Jadi balasan mereka itu, jazaohum 'inda rabbihim, balasan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala, jannatu adnin, jannah namanya Aden, surga Aden namanya. Tajri min tahtihal anhar, yang di dalam surga itu ada sungai-sungai yang mengalir, khalidina fiha. Apa artinya? Kekal di dalamnya. Jadi orang-orang muslim itu di dalam surga kekal, dan orang kafir itu di dalam neraka kekal. Jadi surga dan neraka itu kekal. Tapi bolehlah Allah menghancurkan surga dan neraka. Bolehlah. Boleh-boleh aja. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak pernah namanya ingkar janji. Itu Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sekarang lawanan sifat al-baqa itu apa? Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala itu memiliki sifat namanya al-baqa. Apa tadi al-baqa? Kekal. Lawanan sifatnya apa? Sifat mustahilnya apa? Al-fana, yang artinya sirna. Nah, itu. Paham? Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampun dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita. Allah Subhanahu wa taala lancarkan rezeki kita. Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.